ma tegin mingi hetk mingi sellest YouTube shortsi, et mis mul seljas on töö juures nädala jooksul nagu selline office casual ja siis keegi ütles, et oleks noh, et nii lühik, et ei jõudnudki nagu vaadata enne. Aga ma tegelikult ütlen, et klipid ma täiesti hetke ajal niimoodi lõikesin kokku ja siis ma mõtlesin, et eks ma võin vabalt näidata lihtsalt, et täna ma just oligi üks tööpäev enne. Selles mõttes oleks tahtnud näidata teile paremini, aga ma pesin selle peegli puhtaks 2 päeva tagasi umbes. Ja põhimõtteliselt praegult on selline, et tega te, ma ei tea, siin läbi näpu jälgede väga hästi vist ei näe. Aga jah, mul on jälle sussi hooaeg, käin nende sussidega ja kui mul meelde jääb, siis ma järgmine kord võin jälle näidata teile, mis mul selles on see Rando ostetud särk, ta iljut ostis, aga see oli nii hea, et ma olen seda rohkem kasutanud kui tema. Siin seist, noh. Siin seist ostetud särk, mu täielik lemmik, nii pehme, nii mõnus peale visata, mul on maika siin allen ja ma olen üli rahul vahepeal, see on siit teest kokku. Teksad, ma ei tea kust, maika temust, sussid temust hetkel ja nii on, aga jah, järgmine kord siis loodetavasti jääb meelde peegel puhtaks teha. Ka. Ja siis ma võin jälle näidata, mis mul selles on. Selles mõttes te võite teada anda, kas te tahate, kas see huvitab siuke asi siin pikemates videotes või ei huvita, aga võtke. No tšau! Uus vlog. Sõidan linna poole. Mul on natuke seal asju ajada. Mus Rando tellis temust lastele jumala laheda sellise lambikese tuppa. Eile katsetasime esimest korda erinevaid valguseid, erinevaid temposid asju saab teha. Päris kihvt oli lihtsalt lambist, mul tuli praegu meelde. Aga täna on selline asi, et meneme asju ajama ja siis pärast on mul loeng, aga vahepeal mul on täpselt aega, et ma mõtlesin, et saaks tegelikult käia ära realiseerimiskeskuses ja vaadata, mis seal on, et noh, ma ütlen igasuguseid puhastusvahendeid, asju küünlaid on seal hea hinnaga olnud, vaataks mingeid, ja lihtsalt pole seal nii ammu käinud, tegelikult ma nagu kogu aeg mõtlesin, et alles käisin seal realiseerimiskeskuses on ja kes mäletab, ma tegin sellest mingi video ka, et läksin jälle niipäed näpet niisama vaatama ja jäi näppu rohkem kui ma arvasin, aga nüüd YouTube just tuletas mulle meelde, et YouTube just tuletas mulle meelde, et sellest on mingi 8-9 kuud möödas, kui ma selle video käisin. Tegin selle video ja käisin seal, et selles mõttes ma arvan õige aeg on sinna minna vaadata. Kus Jörs Rando just ütles, et noh, meil on see YouTube premium, et neid reklaame ei oleks. Ma tean ka, siin on kirjutatud ka, et neid reklaame viskab ja noh, ma ütlen, mina ei ole lisanud reklaame omalt poolt, et need on YouTube'i poolt pandud reklaamid ja ma ei saa sinna nagu midagi teha. Aga meil on jah premium, sellepärast just, et ei peaks neid reklaame vaatama. Ja see on olnud kogu aeg 13 € kuus, mis on siuke minu arust suhteliselt okei. See on, tasub nagu ära. Ja nüüd tuli kiri, et uuest aastast premium maksab, ma mäletan, 21 € kuus või midagi sellist. Siis ma mõtlesin küll, et täiesti pekkis, kuidas no selli protsentuaalselt täiesti jõhke rinnatõus. Ma absoluutselt nagu ootamatu ja ma ei kujuta ette, kui ma tõstaks omal hindu, selles mõttes ma saan aru, kõik läheb ju kallimaks ja kõik hinnad vaikselt tõusevad, kui ma lihtsalt läheks nagu ütleks oma koostööpartneritele, et nii, ma tõstan nüüd hindu mingi, ma ei tea,
praktiliselt 100%, no mitte päris, eks ju, aga siiski, siis ma ei tea, mis ütleks, aga noh, ma ei kujuta, et eks seda statistikat saab vaadata, paljud inimesed siis nagu jätkavad selle preemiumiga, et me praegu ise just mõtlemegi, mida teha ühest küljest, teisest küljest ma, noh, ühest küljest ma ei raatsiks nagu maksta nii palju, teisest küljest on see, et ma tegelikult päris palju vaatan YouTube, et mul jookseb ta taustaks, kui ma näiteks koristan, ma kuulan sealt muusikat, ma kuulan sealt white noise'i, ma selles mõttes tegelikult hästi palju vaatan sellised asju, et mind tegelikult ikkagi häiriks, kui need reklaamid kogu aeg vahele jookseks, et ma ei tea, see on sellised asja, et peab mõtlema selle üle. Aga ma olen kenajan asjad ära ja vaatame siis realiseerimiskeskusesse natukene ringi seal ja vaatame, mis me sealt leiame. Tervist! No tšau, valgus on jälle super. Nüüd on ju see aeg, kui läheb poole päeva pealt pimedaks ja hakkad hommikul rääkima või poole pealt mingit asja. Siis kui jõuad lõpuks ära tehtud asjad, siis on pime ja ei näe mitte midagi. Nii et ma arvan, et ma näitangi teile toas. Aga me käisime realiseerimiskeskus ära. Ja nüüd ma tahaks koju sõita ära. Ja siis vaatab. Lähme võibolla mõnusti diivani peale ja näitame ära, mis me saime. Me pidime ju oma õda peale võtta. Jah, aga ma sain maasika snickersi. Miks mulle meeldib seal realiseerimiskeskuses? Meeldib sellepärast, et seal on nagu sellised teistsugused asju. Mina sain sellise, see on söödav ja see on väga lahe, see on värviline. Ja see on selline kristall, mida ma saan mänguseletist, mida seda saab, mida seda saab saidiga hoima. No sellega on niimoodi, et see mäng, et kasvatad nagu kristalle ise, see purgis, aga ma ei tea täpselt, kuidas see käib, igastas see tundus põnev, et seda proovime. Praegu ma tahaks proovida seda maasika snickersit. Näeb sõike veits kahtlane välja, aga mul on kõht nii tühi, ma ei ole mitte midagi söönud vist täna, ma ei tule üldse meelda. Ma sõike tunnen küll, et ma ei ole söönud vist. Mis ta lahti, palun aita. Ja selle tõttu on muidugi ka realiseerimiskeskuse hool jälle. Sõike nagu ta on. Aga ma tahtsin täna ära käia. Lisab mul oleks kauem. Kõikile asjadega ja vaata, see pudiseb. Kõmme, kas võime teha kuus ja mida ja kudus? Kõik nagu kummikomm ja mingid. See on marmelad ja seal külmjääs on kummid. Aga maasikas snickers on hea. Maitseb nii nagu võiks ette kujutada, et üks maasikas snickers maitseb. Ja see maitseb nagu selline. Nagu maasika ja arbuusi, milkshake, nagu see on väga väga hea. See on väga nagu väga väga pehmen see. Võt, aga okei, seidume koju ära ja siis ma näitan. No nii, jõudsin koju. Jõudsin juba süüa, natuke tatart ja lihakastet. Kõht on täis, ma olen natuke maha rahunenud. Aga... Issand, midagi laseb läbi. Terve diivan on koos, see on mingi puhastusvahend. Väga õudne. Appi! Mis see lase? See või? Jaa, vägev. Kätepesu seep. Aga noh, hakkame siit siis peale, sest et see mulle tegelikult väga meeldis. See on selline seep nagu vaht seep.
ja männilõhnaga. Et ma ei kujuta ette, kui palju seda on praegu siin põhjas. Õnneks need söögi asjad on kõik kinni. Tüdrukutele võtsin seda arbuusi jooki. Ja see on veel nagu kilest kotti, see on ikka siit täiesti läbi tulnud. Siis üks see maasikas Snickers oli, teine on siuke see, mille ma võtsin prooviks. Ja ausalt öeldes oli tegelikult see puhastusvahenditega, et ma nagu mäletan, et eelmine kord, kui ma seal käisin, ma loodan, et siin söögi siis ei ole see seep nüüd läinud. Et ma loodan, või ma mäletan, et eelmine kord, kui ma käisin, oli nagu siukseid samu kaubamärke, nagu mida ma muidu Selverist ostan, aga soodsamalt. Ja ma otsisin täna neid pesulõhnastus, neid pisikesi kuulikesi ja mingi igast asja, no mingid jõululõhnalisi puhastusvahendid, võid seal absoluutselt ei olnud. Aga noh, seda ma nagu väga ei lootnudki. Aga ühesõnaga jah, et ma ei oskagi öelda nüüd, kui hea see saak on. Noh, seal on alati põnev käia, sest seal on teistsuguseid asju. Ma muuses sain ka ära võeta, mul tuli poes meelde, et Pammu kooli pidime esmaspäeval viima salfrätikuid, sest nohu hooaeg on esmaspäeval. Mis päev täna on? Täna on reede. Mul tuli praegu alles meelde, et selle ma saadan kooli mammuga ja siis ma võtsin ühe karbi koju. Vaata, miks seda võtta? Ka, sest nohu hooaeg on. Nii, põnevatest asjadest ma leidsin sellise köögi puhastusvahendi ja see on jumala hea lõhnaga, see on patšuuli ja ma ei mäleta, mis see teine asja on. Igastahes ta on siuke veits nagu kodulõhnastaja lõhnaga, veits nagu puhastusvahendi lõhnaga, et eks ma katsetan, kui hea see puhastaja nii-öelda on. Aga ma väga loodan, et on, sest lõhn on tal tõesti hea. Siis ma võtsin teise selle vahutava kehas või käteseebi tegelikult veel ja selle ma võtsin kõrvitsama, et tegelikult nagu sügiseks on ja sest, et praegu on ju tegelikult veel sügistehnilised, aga see on jumala hea lõhnaga, sellega võib vabalt minna jõuluaega ka üle, et selles mõttes ma loodan, et need nagu on mõnusad. Ja need olid mingi, ma ei tea, paar eurot. Siis ma võtsin nõudepesu kapsleid lihtsalt juurde, sest neid läheb kogu aeg vaja ja seal nad on hea hinnaga. Siis ma võtsin puhastusvahendi, sest nagu selle chillit pängi oma, muidu ma võtsin seal teilme kord sükse puhastus, nagu selle induktsioon pliidile, sellise puhastus nagu spreis, et tuleb nagu vahtu, aga mingi sõike firma nagu soodne oli, aga sõike tundmatu firma ja muidu see vaht on okei ja ta puhastab okeilt, aga see sprei on selline, et ta nagu pritsib mul üle terve köögi seina ja igale poole, kui ma seda kasutan, et võtsin nüüd selle, ma muidugi selle teise kasutan ära. Siis ma võtsin klaasi puhastajat, sest seda meile jubedalt nende suurte peeglite ja igasuguste ukse klaaside asjadega. Siis ma võtsin veini. Ma ei tea, ma loodan, et see on siuke kuivema poolne Portugali vein. Et 6-7 vahel oli see vein. Et ma ei tea, eks näis, millalgi ma panen külma selle, nii et täna ma ei saa seda katsetada, et ta ei lähe mul külmaks piisvalt, aga vaatame. Siis ma võtsin suurepurgi majonees. Ma tahaks teha kartulisalatit ja mul on tegelikult natukene nördinud, sellepärast, et siia ma maani pole jõudnud Temust see hakkimismasin, mida ma tellisingi sellepärast. Selle ma tellisingi sellepärast, et mul oleks lihtsam kartulisalatit teha ja kõik teised asjad, absoluut kõik teised asjad, sest tellimusest on ammu kohal ja seda ei ole nagu. Siis ma võtsin ühe sellise joogi. Ta reaalselt vist peaks olema mingi toonikola. Igal juhul peaks ta nagu mingi must sõstra asjaga olema. Et tundus põnev, mõtsin, et äkki isegi meil ju siiamani seisab külmkapis džins rebastega, mille pudelit ma tahtsin saada, et sellest küünlahoidja teha. Aga ära ei saa joodud kuidagi, siis mõtsin, võtan selle ühe tooniku, et äkki saab mingi džinni kokteili teha. Siis, kuna mul oli kõht rämedalt tühi, siis ma võtsin, seal olid sellised pasteedid,
mingi 80 senti oli vist tükk. Üks on tuunikala võileivakate, üks on sealihaga võileivakate ja üks on kanalihast võileivakate. Et ma mõtlesin, et need on niisama ka head safrisse panna, et kui keegi tahab teha või noh, tegelikult ma võibolla panen need isegi külma, sest õues ei ole külmaks läinud. Et ma panen külmkappinad. Aga hea on võtta, kui keegi tahab teha ja siis oli selline hautatud lõhekonserv, mille järgi mul lihtsalt seda vaadates tekis isu ja siis mõtlesin, ma pean võtma, ma olen aegalt võtnud need konserv lõhesid, need on jube hea teha mingit kiire salat või mingi võikusid või mida iganes. Ja üks hästi huvitav asi, mis oli veel see, et kreveti määre avokaadaga ja see tundus hullult põnev ja algus ma mõtlesin, et ega see nii, nii pole ei kreveti ega avokaadot. Aga siis ma hakkasin vaatama, et tegelikult siin on süvamere kreveti liha on 22% ja avokaadot on 10%. Et noh, ülejäänud on muidugi sõike päeval õli ja mingi sõike asja. Ja, aga siiski, siin isegi on üllatavalt seda avokaadot ja krevette sees. Et, ma ei tea, mulle tundub, et mulle võiks see meeldida. Mulle meeldib ju tihti teha õhtusöögi asemele endal nagu mingi snäki vaagen on ja ma mõtlengi, et mis ma teen, et omme ju randat ei ole, võibolla ma teengi sõike girl dinner, snäki vaagen, mingeid asju, aga tegelikult see kehtib veel märtsikuuni, nii et äkki ma võtan selle kaasa siis, kui me tüdrukutega sinna metsaonni lähme. Et siis see oleks ka nagu lahe asi, et sõike mingi juustulaut teha või midagi sellist. Nii, aga mis mul siin nüüd veel on? Ülejäänd on küll need asjad, mida nagu absoluutselt, mis lihtsalt jäid silmas, sest kõht oli tühi. Võtsin neid peekonisnäkke, mingid filmiõhtud teha. Võtsin selliseid lihtsalt soolaga krõpse. Siis ma võtsin ühe selle appelsinile kõõri keeksi. Mulle meeldib, et need keeksid, mis miljon aastat säilivad ja kunagi alvaks ei lähe ja kõik ühtemoodi maitsevad. Eelmekord ma võtsin mandlilikööriga. See oli mega hea ja ma arvan, et see appelsinilikööriga on ka väga hea. Siin on mingit, tundub mingit sellist appelsinitükikesed sees veel või midagi sellist. Kuigi nüüd mul praegu rääkides tuli meelde selle mandlilikööri oma maitse tuli suhu, et tegelikult tahaks seda ka. Aga no ma ei võtnud, ma olen tubli, ma hoidsin ennast vähemalt niigi palju tagasi. Ja viimane asi, mis lihtsalt tundus põnev, on mingid Pokemoni Oreo küpsised ja need tunduvad, ma ei tea, kas nad on, aga nad tunduvad nagu sellised pehmed. Et muidu mul Oreod ei ole lemmikud, aga pehmed Oreod. Aga muidu, noh, kõlavad palju paremini, aga muidugi see, need Pokemoni tajasid mind vist ka natuke segadusse. Ühesõnaga, mingi hetk proovime ära ja või tegelikult võiks kohe ka proovida. Ja. Kesi juba on ka nii rõnnes. Kõiki asju ei ole mõtet lahti kakkuda, aga need on nagu põnevad. Aa, need on niimoodi sellistes. Kutsu, ma saan ju ulevasse võtta. Ja proovime siis. Hoiame pöialt, et need oleks pehmed. Ma tegin praegu kaks tööasja ära, millega mul oli mega kiire. Ja mul on nii hea meel. Ma loodan, et neil ei ole mõlemal vaja mingit täpsustusi teha. Ohoho. Ühe sõnaga. See on nagu šokolaadi kiht, siis see šokolaadi ore ja muffini väliku vahukumm. See maitub nagu selline. Emma. Kõik, see maitub nagu selline. Selles tume šokolaad ja Nutella ja vahukumm samal ajal, et see on väga hea. See on nagu smoor. Nagu vahukomm on sul vahel. Oo, see on nagu brownie. Nii, selline realiseerimiskeskuse haul. Tegelikult seal oli mingeid jõulukaunisse ka juba ja Laura on jõutuke seal. Mõtlesin, et ta tahab ühte kuuske, aga ma mõtlesin, et jätame selle kuuse. Minu jõulukaunistuste ostmise natuke lükkame edasi, sest ma pean üle vaatama mingi hetk, mis mul olemas on. Sest et ei ole mõtet osta lihtsalt kokku neid asju, kui neid on nagu võibolla kuskil kastides ka. Aga okei. Ja ma arvan, ma tõmbagi siin selle vlogi kokku seekord. On ta selline nagu ta on. Ma ei tea, mis siia nüüd sai või ei saanud. Aga igal juhul ma loodan, et sul on kõik hästi. Aitäh, et sa minuga olid ja näeme juba järgmine kord.
Tšau. Ma lihtsalt üritan praegu aru saada, mis see. Ma pean minema ühele. Ma pean... Aga kui ma lihtsalt läheks ja ütleks, et ma ei tea, klaasid ja see võib üks koos. Ja. Aga jah, ma lähen, käin seal appointment. Ja ma tahan koos ühte bilet protsendi tuha. Tahan bilet Selle ma tegelikult tahaks jätta nüüd selleks. Oh! Need söögi asjad siit enne välja. Juu! Kuulge, miks koerad karjuvad maja, et ma ei tea. Siin ühe selle, et... Et saaks ära teha selle. Või noh, et mul ole... Laske koerad sisse, olge head. Metsa on nii. Jah. Et... Vau! Wow.